Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu tidak percaya, tetapi dia sangat membutuhkan kamu. Teman-teman, di topik bacaan kali ini, kita akan cuba menyimak siapakah dia, seseorang yang agak pasif dan diam, sehingga membuatkan kamu kurang yakin, tidak percaya akan hubungan cinta ini. Tetapi hakikatnya, dia sangat berhasrat, mengharap dan sangat membutuhkan dirimu. Baiklah, kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Seperti biasa, genre reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Ambil mana yang positif sahaja dan singkirkan yang negatifnya. Teman-teman, bagi permulaan, kita cuba tarik energi si dia dahulu ya. Dan kita cuba lihatkan siapakah dia, seseorang yang kurang meyakinkan kamu. Kamu merasakan kamu ini seperti tidak penting di mata si dia, mungkin juga diabaikan, tetapi hakikatnya orang ini sangat membutuhkan kamu. Dan hari ini kita akan cuba cari tahu siapakah dia. Adakah dia orang baru ataupun orang lama di dalam hidup kamu? Seseorang yang tidak memberikan kamu keyakinan itu, tetapi sebenarnya memiliki hasrat dan keinginan yang besar dan sangat mengharapkan kamu. Nah, kita cuba lihat ya, siapakah orang ini dan bagaimanakah energi dia detik ini. Key. Teman-teman, orang ini seperti seseorang yang sangat memfokuskan kepada kebebasan dirinya. Nah, dengan kehadiran kunci ini teman-teman ya, mungkin sebahagian daripada kamu berdealing dengan sama ada seorang yang masih lagi single atau janda dan duda yang kini menjalani hidup yang single. Sangat seperti sangat enjoy ya kepada kebebasan. Seseorang yang saya lebih menangkap ke arah seseorang yang mungkin ya belum pernah bernikah, masih lagi single sehinggalah detik ini. Dalam lingkungannya mungkin ada yang sudah agak berusia, tidak dapat mencari pasangan yang tepat, mungkin sering dikecewakan, maka dia mengarahkan segala fokusnya kepada pekerjaan, kepada dirinya sendiri, dan banyak waktu yang terluang ya, seperti banyak waktu yang seperti dapat dia rasakan ya untuk dirinya sendiri. Terlalu banyak kebebasan, masa yang terluang. Nah, orang ini sangat mementingkan pencapaian. Walaupun dia mungkin tidak bernikah, tidak bertemukan pasangan yang tepat ya, walaupun kebebasan itu sangat penting untuk si dia, dia seperti sudah terbiasa dengan kondisi yang seperti ini. Sebahagian daripada dia ini masih lagi ya, belum mendapatkan apa yang dicita-citakan. Seperti pencapaian itu ya, masih dinanti-nantikan kepada sebuah hasil, masih mengejar cita-cita dan sebagainya. Orang ini teman-teman ya, sangat pandai mengenalikan masalah di dalam hidupnya, sangat pandai mencari solusi. Orangnya bijak, pelbagai solusi ya dapat dihasilkan. Berikan sahaja apa masalah dan orang ini akan dapat menyelesaikan ya isu itu dengan baik. Orang yang sangat fokuskan kepada solusi, seorang yang ingin melihatkan kepada sebuah pencapaian. Saya juga menangkap sedikit energi seperti seseorang yang mencintai kamu secara spontan, tidak mengekang kamu, mungkin tidak pernah mengaku akan perasaannya kepada kamu, mungkin dia mendiamkan diri sahaja, tetapi memantau kamu. Cinta yang bebas, tidak diberitahu, tidak diklarify ya, tidak diklarifikasikan. Tetapi orang ini mempunyai perasaan cinta kepada kamu, cinta yang tidak dikekang seperti itu. Kita akan lihat lagi ya. Di sini ada fox. Orang ini orang yang pintar, orang yang sangat rajin bekerja dan mempunyai pelbagai cara. Nah, barusan tadi saya menyebut dia seorang yang pandai menyelesaikan masalah ya. Orang ini pandai mencari cara, teman-teman. Nah, jikalau berkenaan pekerjaan, dia seorang yang boleh diandalkan ya, bertanggungjawab, seorang pekerja keras. Mungkin juga ya sebahagian daripada dia ini merupakan tulang punggung keluarga, seseorang yang diandalkan oleh keluarganya. Saya merasakan dia cukup bosan ya dengan hidup yang dijalankan detik ini.
Seperti ada sebuah rutinitas yang sama yang berulang ya. Pergi kerja di waktu pagi, pulang di waktu petang atau di waktu malam ya. Dia melakukan sesuatu yang sama setiap hari sehingga merasakan pencapaian itu masih belum ditemukan. Beberapa di antara dia juga terlihat dengan jelas ya, walaupun dia merupakan orang yang sangat tepat di hati kamu. Kamu merasa orang ini cukup tepat di hati kamu, tetapi dia berada di pihak ketiga. Saya menangkap energi itu ya. Dia mungkin berada di pihak ketiga. Kita akan lihat lagi siapakah dia. Saya juga menangkap sebahagian daripada orang ini aktif di waktu malam. Sangat aktif di waktu malam. Orang ini masih lagi berusaha teman-teman untuk mencapai sebuah keberhasilan ya. Dia bekerja sangat kuat setiap hari untuk mendapatkan sebuah pencapaian yang baik. Tetapi dia merasakan ya, hidup si dia ini tidak kiralah betapa kuat dia bekerja, tidak kiralah betapa rajin dia bekerja, dia merasakan seperti pencapaian itu tidak kunjung datang. Masih lagi dalam posisi stuck. Nah, orang ini ya, teman-teman, jika didampingi oleh kunci dan juga jangkar ini, menunjukkan memendam perasaan yang sudah agak lama untuk kamu, tetapi tidak diungkapkan. Nah, ada sebahagian daripada energi si dia yang memendamkan perasaan kepada kamu sudah agak lama. Tetapi seperti mungkin ya, kerana kalian belum pernah bertemu ataupun sedikit pertemuan, maka membuatkan dia seperti tidak mendapatkan peluang untuk mengungkapkan rasa cintanya kepada kamu. Maka hubungan kamu dengan orang ini seperti sedang stuck. Tetapi perasaan itu sehinggalah detik ini masih lagi ada. Masih ada rasa dan hati ya untuk kamu di sini. Kita lihat lagi ya. Okey, di sini ada garden. Beberapa di antara kamu di sini ya, mungkin hubungan ini lebih aktif melalui social media. Mungkin kamu banyak berkomunikasi dengan orang ini ketimbang pertemuan. Komunikasi itu begitu intens sekali ya. Walaupun tidak ada pertemuan, saya melihat kamu jatuh cinta dengan orang ini. Dia juga jatuh cinta dengan kamu. Walaupun hanya sebatas communication. Nah, untuk kamu yang pernah bertemu ya, saya merasakan kamu pernah bertemu ataupun berjumpa dengan orang ini ya di tempat-tempat yang terbuka. Tempat-tempat yang seperti dikunjungi oleh publik, orang ramai. Dan saya merasakan ada kalanya orang ini memberikan gambaran kepada kamu cinta yang seperti tidak meyakinkan, cinta secara spontan, cinta yang secara santai. Kamu merasakan seperti tidak dianggap serius oleh orang ini. Dengan kehadiran garden ini ya, seperti taking a chance on love. Ini gambaran yang dia berikan kepada kamu, tetapi tanpa kamu sedari, kerana bersebelahan dengan jangkar ya. Orang ini memiliki cinta yang utuh untuk kamu, tetapi tidak banyak pergerakan, pasif terhadap kamu ya. Kerana saya sebutkan tadi, mungkin cinta yang sebatas di social media, tidak pernah bertemu ataupun pertemuan yang agak sedikit begitu teman-teman ya. Maka kamu mendapat gambaran seperti kamu ini tidak penting. Mungkin orang ini hanya ingin berhibur, ingin bersuka-suka dengan kamu, ingin curhat ya, ingin berkomunikasi. Nah, ini gambaran yang kamu terima dari orang ini. Di sini ada tree. Nah, apa yang kamu ragukan teman-teman ya? Sebenarnya cinta yang dia miliki untuk kamu ini sebenarnya agak dalam. Ada ketulusan, kesetiaan daripada orang ini. Semakin hari, semakin setia, semakin hari, semakin dalam, semakin hari, semakin tulus. Orang ini seperti mempelajari kamu secara perlahan-lahan. Dia masih ingin memantau situasi untuk mempelajari kamu, mengenali hati budi kamu dengan lebih baik. Tetapi seiring berjalannya waktu ya, perasaan ini semakin kuat. Nah, ada sedikit spiritual connection di antara kamu dengan orang ini. Tetapi dengan kehadiran semua kad ini, teman-teman ya, saya dapat menangkap energi kamu. Kamu tidak percaya ya, yang kamu ini seperti dianggap serius, seseorang yang penting untuk si dia. Kerana daripada kad-kad yang berdiri tegak ini ya, kondisi kamu mungkin stuck, mungkin digantungkan. Kamu mendapat gambaran seperti kamu ini sebatas hiburan. Orang ini tidak serius dengan kamu. Tetapi kamu juga agak bingung ya, kerana ada terkoneksi secara spiritual di antara kamu dengan orang ini. Nah, walaupun gambaran diberikan seperti ini kepada kamu,
tanpa kamu sedari, sebenarnya si dia ini sangat membutuhkan kamu. Nah, kita akan cari tahu lagi teman-teman ya. Bottom of the deck di sini ada coffin yang menunjukkan seseorang yang tertutup, menyimpan ataupun memendam perasaannya untuk kamu kerana dia sangat mementingkan kebebasannya. Dia tidak mahu terburu-buru dalam menjalankan hubungan ini dengan kamu, dan juga banyak penundaan ya. Banyak penundaan dalam hubungan ini. Orang ini juga mungkin ya teman-teman ya, akhir-akhir ini mungkin ada beberapa di antara mereka yang tidak berkomunikasi dengan kamu, tidak mengabari kerana mungkin kondisi kesihatannya tidak begitu baik. Nah, dia juga menyembunyikan ini daripada kamu. Mungkin ada masalah yang biasa ya, seperti kencing manis, darah tinggi, pening-pening, penyakit yang biasa. Penyakit yang sudah dikendalikan ya, tetapi dia seperti menutupi ini daripada kamu. Kondisi kesihatan yang tidak begitu baik, tetapi dia tidak mahu membebani kamu, maka orang ini mungkin tidak mengabari kamu akhir-akhir ini. Maka sering memberikan kamu gambaran seperti dia tidak serius. Nah, hari ini kita santai saja teman-teman ya. Walaupun kamu tidak percaya, merasakan ini tidak meyakinkan kamu ya. Apa yang dia berikan kepada kamu tidak meyakinkan kamu. Kamu lebih merasakan kamu saja yang memperjuangkan dia. Kamu sangat mencintai orang ini. Tetapi orang ini secara sangat perlahan ya. Energi yang dia berikan kepada kamu ini sangat perlahan, sangat pasif, lebih mendiamkan diri. Maka kamu tidak akan percaya bahawa dia sangat membutuhkan kamu. Sekurang-kurangnya, dia berjaya ya, memberikan kamu gambaran yang seperti ini. Kita lihatkan teman-teman. Energi hubungan kalian. Seperti apakah layanan dia ke kamu detik ini? Kita cuba cari tahu. Seperti apakah layanan si dia ke kamu detik ini? Sehingga kamu tidak percaya bahawa orang ini sangat membutuhkan kamu. Kita cuba cari tahu berlandaskan layanan dia ke kamu, sehingga membuatkan kamu kurang yakin dan tidak percaya bahawa kamu ini sebenarnya penting untuk si dia. Di sini ada ketulusan, ada kesetiaan, seseorang yang masih menantikannya sebuah pertemuan yang baik dengan kamu. Nah, apatah lagi untuk kamu yang tidak pernah bertemu ya. Kita akan cari tahu ya. Bagaimanakah layanan dia ke kamu detik ini? The Chariot. Teman-teman, orang ini orangnya pelin-pelan. Peluang untuk kamu bertemu dengan dia teman-teman ya is half-half. Ini tertakluk kepada dia. Pergerakan si dia, apa yang sedang dia fokuskan. Orangnya sangat sibuk dengan pekerjaan dan fokusnya sering teralih-alih ya, sering diganggu. Fokus orang ini sepertinya sering being distracted. Saya merasakan detik ini ya, ini tertakluk kepada si dia, ini terpulang kepada dia. Saya merasakan daripada segi perasaan ya, ada perasaan penasaran terhadap diri kamu detik ini. Ada sedikit keinginan untuk melanjutkan hubungan ini, tetapi kamu berdilin dengan seseorang yang sering bergerak. Pekerjaannya yang mungkin memerlukan dia untuk travelling, atau kamu mungkin berkenalan dengan orang ini sewaktu kamu travelling ya, sewaktu berlibur, sewaktu dalam perjalanan, tiba-tiba dengan secara tidak langsung, secara kebetulan bertemu dengan dia di separuh jalan, begitu ya. Dari segi perasaan teman-teman, kamu harus fahami ya, di sini terlihat dengan jelas ada banyak perbezaan di antara kalian. Banyak perbezaan dunia yang berbeza. Mungkin juga long distance relationship, tetapi orang ini orangnya pelin-pelan. Pelin-pelan itu seperti tidak stabil dari segi apa mahunya dia. Dia masih lagi cuba mengendalikannya, pergerakannya dengan baik. Ada kalanya hatinya ingin ke kiri. Fikiran logikanya ingin ke kanan. Dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Nah, ketika berada di posisi seperti ini, dia bukan tidak mahu mendatangi kamu. Tetapi dia masih lagi berada di sebuah titik seperti memilih. Sama ada benar-benar ingin mendatangi kamu, ataupun sebaliknya. Nah, peluang kamu di sini seperti 50%. Tetapi kerana kad ini menunjukkan kad kejayaan, it's a yes card, maka saya boleh katakan teman-teman ya, selain daripada 50%, berlandaskan intuisi saya detik ini ya, 70% teman-teman ya, orang ini ingin datang mencari kamu. Tetapi bear in mind, dia sangat pelin-pelan. Bear in mind ya, ada kesedaran di hati kamu ya, bahawa orang ini memang orang yang sukar untuk membuat keputusan.
Tetapi teman-teman, dia seorang yang akan mengikuti caranya. Dia tidak akan mengubah cara si dia untuk kamu. Maka segala keputusan itu berada di tangan si dia. Ketika dia memberikan kamu layanan yang seperti ini, kita cuba lihatkan bagaimana pula kamu melayan dia detik ini dengan layanan yang dia berikan kepada kamu. Orangnya cukup pelin-pelan teman-teman ya, cukup pelin-pelan. Tetapi jikalau dia mengambil keputusan untuk fokus ke arah kamu, dia akan datang menggapai kamu. Nah, keputusan itu terletak di tangan si dia. Tetapi kerana Major Arcana ini is a yes card, maka saya berikan 70% teman-teman ya, bahawa dari segi hati dan perasaannya ingin mengejar kamu. Cuma orangnya cukup pelin-pelan. Kita lihatkan, sementara ini yang dia tawarkan kepada kamu, bagaimanakah kamu melayan dia detik ini? The Lovers. Teman-teman, walaupun kamu merasakannya, ada perubahan, ada gangguan, ada kain merah di hubungan kalian, tetapi jiwa kalian tetap bersatu. Put it this way ya, kamu sangat menyayangi orang ini, kamu sangat merindukan dia. Kadang-kadang kamu seperti sangat mengharapkannya, mungkin dia dapat berubah ya untuk kamu. Mungkin akan ada perubahan yang baik daripada si dia untuk kamu. Mungkin akan ada perubahan dari segi mental, dari segi hati, berubah ke arah kamu. Kamu sangat berharapkan seperti sebuah progres, kemajuan daripada orang ini. Dengan kehadiran kad ini yang menunjukkan yes and no at the same time, kamu dapat merasakannya true love daripada orang ini. Pemberian yang cukup seimbang, rasa cinta yang berpanjangan. Kamu dapat merasakan orang ini dari hati kamu. Tetapi pada waktu yang sama kamu dapat merasakan agak sukar untuk mengekang dan mengontrol si dia. Kerana dia sering berubah-ubah. Manakala kamu pula ingin diyakinkan. Dia seperti datang dan pergi dalam hidup kamu, teman-teman ya. Kamu, you can't help it. Kamu merasakan kamu ini hanyalah sebatas persinggahan buat si dia. Tetapi ada perasaan cinta, ada perasaan sayang, sering mendoakan dia, mengharapkan dia kembali. Nah, ini yang kamu rasakan di hati ya. Bottom of the deck, Nine of Winter. Di waktu malam ya, walaupun kamu berdiri dengan seseorang yang mungkin aktif di waktu malam ya, kamu sering memimpikan dia, memikirkan dia. Mungkin detik ini teman-teman ya, kamu mungkin berjalan berkenalan dengan orang lain ya. Sudah pasti kamu tidak akan menutup pintu ya untuk mengenali orang lain. Kamu juga di sini diperlihatkan dengan jelas ya, ramai lawan jenis yang lain yang ingin mendekati kamu. Cuba mengetahui ya, mendekati kamu dengan lebih baik. Mungkin juga ada yang seperti mencari tahu akan diri kamu daripada rakan-rakan kamu. Tetapi kamu lebih fokus kepada hati dan perasaan kamu kepada orang ini. Walaupun kamu mungkin ya berkenalan dengan orang lain, tetapi kamu tidak dapat menyangkal apa yang kamu rasakan. Jauh di dalam hati kamu merindukan orang ini. Tetapi kamu semakin hari semakin yakin, semakin hari semakin percaya bahawa kamu ini tidak penting untuk si dia. Nah, kenapa? Kerana gambaran yang dia berikan kepada kamu. Sesuatu yang stagnan, stuck, tidak meyakinkan. Sesuatu yang sedang jedah. Mungkin ada komunikasi yang tidak jelas, tidak ada penegasan. Orang ini sering berubah-ubah, datang dan pergi. Maka kamu kini mulai berpasrah. Tetapi saya dapat menangkap energi ini dengan begitu kuat sekali ya. Kamu juga turut menutup diri ya untuk orang lain. Walaupun kata-kata kamu seperti biarkanlah dia kak, saya akan membuka diri untuk orang lain. Nah, ini lebih mudah diperkatakan, tetapi sebenarnya sukar untuk dilakukan. Saya menangkap kesetiaan ya, kerana kad ini berdekatan dengan kamu. Kamu sangat setia sebenarnya orangnya. Ketika kamu menyukai seorang, dialah untuk selama-lamanya. Kamu mulai menutup diri. Walaupun kamu bertemu dengan orang banyak, tetapi kamu menutup diri. Kamu menutup diri kamu untuk orang lain. Kamu hanya berkenalan dengan lawan jenis, tetapi jauh di dalam hati kamu, kepentingan si dia ini ya tetap ada di hati kamu. Nah, baik teman-teman, kita cuba lihatkan sedikit ya. Seperti apakah situasi si dia ini
detik ini sehingga kelihatan seperti kurang meyakinkan kamu. Namun hakikatnya, orang ini sangat membutuhkan kamu. Kita cuba lihatkan situasi si dia. Nah, untuk julung kalinya teman-teman ya, saya dapat merasakan ya, menggunakan kad Drupadi ini. Selama setahun ya, pembukaan channel ini, sebenarnya saya tidak dapat kad Drupadi ini teman-teman ya, kerana kad ini berasal dari Indonesia dan we can never get this card in Malaysia ya. Tetapi buah daripada kesabaran saya dan juga hasil usaha ya, saudara Charlie yang mengirimkan kad-kad ini all the way ya, daripada Indonesia kepada saya tunggu sebulan teman-teman untuk mendapatkan kad ini, kerana ketika saya order kad ini sewaktu lebaran, cuti panjang ya, cuti yang begitu panjang di Indonesia, maka kad ini mengambil waktu sebulan untuk sampai kepada saya. Dan saya menantikan kehadiran original Drupadi ini setahun lamanya. Now guys, saya benar-benar bersyukur ya, kerana ini karyawan orang Indonesia. Saya sangat menyukai kad ini. Kenapa teman-teman? Warna merah darah ini ya, merupakan warna kegemaran saya. Dan saya sangat menghargai ya, hasil usaha seseorang. Walaupun kad ini look very simple, but I don't know you guys, I like the color. Seperti energi ini tertarik ya, menarik energi saya. Nah, kita akan lihatkan teman-teman ya, seperti apakah situasi dia detik ini sehingga begitu kurang meyakinkan kamu dan kamu percaya yang kamu ini tidak penting untuk si dia. Kita akan lihatkan situasi dia detik ini. Nah, kerana kad ini masih baru teman-teman ya, maka dia akan melekat-lekat. Voyage. Teman-teman, mengapakah situasi ini kurang meyakinkan kamu? Kerana teman-teman, kalian ini berjauhan. Ada yang berada di luar kota, di luar pulau, ataupun orang ini ya mengalami kesukaran untuk bertemu dengan kamu. Mungkin kerana untuk bertemu dengan kamu memerlukan uang untuk travelling, ataupun ini hubungan long distance relationship. Dengan kehadiran Four of Heart ini, hati dia ada bersama dengan kamu, ada keinginan, ada niat untuk mendatangi kamu. Nah, apatah lagi ya, kad ini hadir di bawah Chariot. Ini menguatkan lagi 70% yang saya sebutkan tadi. Ingin datang kepada kamu, tetapi dia terpisah melalui jarak dengan kamu. Nah, sama ada long distance relationship ataupun kalian terpisah. Ini menyukarkan keadaan untuk bertemu ya. Ada hati untuk bertemu, tetapi kerana berjauhan, saling merindukan. Nah, jikalau berterusan begini ya, tidak bertemu bertahun-tahun, sukar untuk dinafikan teman-teman. Ini memerlukan ketulusan dan keyakinan cinta yang sangat dalam. Jikalau tidak ada kesetiaan ya, apa saja bakal datang seperti godaan dari orang lain yang mungkin akan memudarkan cinta kalian ya. Apa saja pasti berlaku. Nah, salah satu daripada obstacle ataupun halangan ya adalah kerana kalian berjauhan. Kita akan lihat lagi ya. Nah, jelas terlihat kalian ini mungkin berdiri dengan seseorang yang masih lagi jomblo sehinggalah detik ini. Dia mungkin masih lagi single ya, di usia yang sebegini, 40 ke atas. Ada yang sudah 50 ke atas, masih single. Ataupun kalian berdiri dengan seorang janda atau duda yang cukup mapan, cukup berkemampuan. Dia mampu travelling ke mana saja, berkecukupan. Tetapi kerana begitu terbiasa ya dengan kondisi yang sudah lama bersendirian, kebebasan yang seperti sudah lama bebas, agak sukar untuk dia beradaptasi ketika dia saling berhubungan dengan kamu. Dia masih lagi dengan jiwanya yang sudah terbiasa bebas, tidak suka dikekang, pandai menghasilkan uang, sudah cukup biasa ya teman-teman ya, bebas sendirian. Nah, mungkin ada energi jomblo di sini ya, seorang yang single, masih lagi belum ya pernah bernikah, ataupun seorang janda atau duda yang cukup mapan. Dia mempunyai segala-galanya, tetapi apa yang kurang adalah kehadiran seseorang yang dia cintai. Dia memerlukan seorang yang seperti sosok ibunya, seseorang yang boleh menyayangi dia seperti ibunya, seperti ahli keluarganya. Dia perlukan seseorang yang tough, seseorang yang walaupun berjauhan cukup setia dengan si dia, sanggup menantikan si dia, sanggup menanti kehadiran si dia. Begitu teman-teman ya. Dari segi perasaan teman-teman ya, dia bukan saja memerlukan seseorang seperti kamu,
tetapi dia juga cukup setia. Orang ini cukup bertanggungjawab ya. Ketika dia menyukai seseorang, kalau satu yang dia suka, itu yang dia suka. Tetapi dia begitu memprioritasikan pekerjaannya. Jikalau saya gandingkan ketiga kad ini dengan kad yang berada di atas ya, orang ini sangat giat bekerja, sangat pandai menghasilkan uang, orang yang berjaya, orang yang cukup senang ya menarik uang itu seperti magnet. Orang yang cukup keberuntungan teman-teman. Seperti nasib baik itu ya, sentiasa bersebelahan dengan si dia. Orang yang cukup mudah menarik keuangan. Dia sangat mementingkan keuangan detik ini. Saya juga menarik energi seseorang yang seperti sangat mengagumi kamu ya. Ataupun vice versa, kamu sangat mengagumi orang ini. Kamu tahu dia berkecukupan. Tetapi ya, ada kalanya dia bersikap dingin, cold-hearted. Walaupun dia mencintai kamu, dia tidak menunjukkan sisi ini kepada kamu. Dia lebih cenderung menunjukkan sisi dia sibuk bekerja, menghasilkan uang, dan mendiamkan hubungan ini. I wouldn't say such word as cold-hearted, teman-teman. Cuma dia lebih dingin. Kerana emosi orang ini terkawal ya, dia lebih mengontrol emosi. Dia mampu mengontrol emosi. Walaupun dia mencintai kamu, menyayangi kamu, dia lebih cenderung seperti membiarkan sahaja. Menurut si dia, jikalau ada kesetiaan daripada kedua belah pihak, maka tidak ada banyak yang perlu ditunjukkan, tidak perlu banyak yang diungkapkan. Nah, maka dia seperti cenderung tidak berusaha ke arah hubungan ini. Nah, ini yang membuatkan kamu seperti merasakan berjuang sendirian ya. Tetapi orang ini sangat mengagumi kamu. Dia sangat membutuhkan kamu di sini. Dengan kehadiran Queen of Diamond ini ya, dia tidak boleh tanpa kamu sebenarnya. Sangat ke tema readingan hari ini. Seseorang yang sangat membutuhkan kamu, walaupun secara emosi dia tidak menunjukkan ini kepada kamu. Nah, di sini ada happiness. Emosi yang penuh bersebelahan dengan seseorang yang tidak menunjukkan emosinya kepada kamu. Beberapa di antara kamu di sini ini mungkin pasangan sah kamu sendiri ya. Saya merasakan orang ini cukup happy, cukup puas hati dengan kamu. Walaupun dia tidak pernah ya, kerana dia tahu apa yang dia inginkan. Dia tahu dia sudah memilih kamu, maka dia seperti kurang memperjuangkan kamu di sini. Kerana mungkin dia yakin kamu ini orangnya setia. Kamu menutup diri untuk orang lain. Kamu hanya menantikan si dia. Maka dia begitu yakin dengan perasaan kamu, teman-teman ya. Saya lebih menangkap orang ini yang ke arah ya, mencari keuangan yang lebih. Tetapi pada waktu yang sama, perasaan dia ini stay. Dia tidak ke mana-mana. Nah, di sini ada King of Heart. Beberapa di antara kamu jelas terlihat ya, berdiri dengan seseorang yang jauh lebih tua atau sepantaran usianya dari kamu. Dengan kamu maksud saya ya, sama ada sama umur atau jauh lebih tua. Di sini saya begitu yakin teman-teman ya, orang ini cukup mencintai kamu. Dan sehinggalah detik ini, masih menyimpan perasaan ini untuk kamu. Kamu tahu teman-teman, saya merasakan kalian ini ya, seperti sangat happy dengan one and another. Ada kalanya ya, kerana orang ini mungkin berkecukupan, mempunyai uang yang lebih, kamu merasa sedikit insecurity. Apakah dia bakal mencari orang lain kerana dia banyak uang? Apakah dia tetap akan stay untuk kamu ya? Kamu seperti tertanya-tanyakan soalan ini. Tetapi saya boleh katakan di sini dengan jelas teman-teman ya, perasaan yang dia miliki untuk kamu ini cukup hebat. Cukup kuat sekali ya. Perasaan yang dia miliki untuk kamu di sini. Kamu tidak perlu meragukan ya, perasaan yang dia miliki untuk kamu di sini. Cuma orang ini seperti plain-plan, mungkin kurang meyakinkan kamu sehingga kamu percaya ya, bahawa dia tidak mementingkan kamu, dia tidak membutuhkan kamu. Di sini teman-teman ya, dia seorang yang disenangi oleh orang banyak. Orang yang sangat ramah mesra, mudah diajak bergaul ya. Mungkin juga ada beberapa sebahagian kecil daripada kamu yang mungkin ya berdiri dengan seseorang yang jauh lebih muda dari kamu. Nah, juga ada sedikit energi seperti itu ya. Detik ini teman-teman, walaupun kamu kurang yakin dengan orang ini, saya merasakan dia kadang-kala ya, jikalau kamu tidak berkomunikasi, akan curi-curi cari tahu tentang kamu. Dia cukup penasaran ya,
Dia tidak suka jikalau kamu tidak mengendahkan dia, jikalau kamu mengabaikannya, jikalau tidak ada komunikasi daripada kamu walaupun dia tidak memulakan komunikasi duluan. Dia akan cari tahu tentang kamu. Detik ini saya menangkap energi seseorang yang bertanyakan, apakah dia perlu berkomunikasi dengan kamu duluan atau menanti kamu yang duluan berkomunikasi. Saya menangkap energi ini. Dia tidak pasti sama ada dia harus bertindak dahulu ataupun menantikan momen yang tepat. Mungkin kamu yang akan berkomunikasi duluan ya. Mungkin ada sesuatu yang tidak mulus di sini ya, dari segi berkomunikasi. Di sini teman-teman ya, terlihat dengan jelas ya. Kerana dia begitu terbiasa sendirian. Mungkin sudah cukup lama ya bersendirian seperti ini, maka dia tidak terburu-buru mengejar kamu. Orang ini cukup santai. Dia sedar apa yang diperlukan dan dia sangat menyukai kebebasannya detik ini. Maka ketika dia berada di situasi ini, apatah lagi ada yang berjauhan, kamu tidak percaya langsung ya, yang orang ini benar-benar membutuhkan kamu. Kamu tidak percaya ini. Kamu merasakan mungkin ya, cinta ini cinta yang spontan, cinta yang secara santai, dan mungkin menunjukkan seperti kamu perlu diyakinkan di sini teman-teman. Tetapi tanpa kamu sedari ya, orang ini sebenarnya sangat membutuhkan kamu. Bottom of the deck menunjukkan obstacle. Selain daripada halangan seperti jarak jauh, saya menangkap ada obstacle ya, halangan di antara cinta kalian. Sesuatu yang membuatkan kamu ini ya cukup ragu-ragu. Kamu sebenarnya mencurigai orang ini. Apakah mungkin ya dalam diam, dia mungkin ada orang lain di sana, mungkin bertemu dengan orang lain, kamu cukup curiga dengan orang ini. Kamu perlu diyakinkan. Kerana dia begini, dia memang begini teman-teman. Energi yang dia berikan kepada kamu ini cukup pelin-pelan. Maka kamu memang tidak akan percaya ke tema hari ini ya, bahawa orang ini sangat membutuhkan kamu. Tetapi dengan terbukanya kad-kad ini ya, King of Cups, King of Heart, menunjukkan seseorang yang benar-benar mencintai kamu dengan cukup dalam. Queen of Diamond, menunjukkan seseorang yang tidak boleh tanpa kamu. Maka ke tema readingan hari ini teman-teman, seseorang yang sangat membutuhkan kamu. Dan jangan lupa ya, di sini ada Nine of Winter yang menunjukkan dengan jelas ya, sering memikirkan kamu di waktu malam. Dia takut kehilangan kamu. Ketika kamu mencurigai orang ini, dia juga turut doubt ya, mencurigai kamu. Aduh, sukar benar ya untuk menyebut perkataan itu. Baik teman-teman, kita akan guna kad yang sama. Nah, walaupun berlandaskan corak perhubungan yang dia tawarkan kepada kamu, sesuatu yang begitu tidak meyakinkan. Soalannya, mengapakah dia begitu menginginkan dan sangat mengharapkan kamu? Mengapakah dia tidak boleh tanpa kamu di sini? Walaupun dia menyukai kebebasannya ya, mengapakah dia tidak boleh tanpa kamu di sini? Mengapakah dia begitu mengharapkan kamu? Kita akan cuba lihat dengan lebih dalam ya. Two of Summer. Teman-teman, ini adalah Two of Cups. Kalian mungkin memiliki energi twin flames ya. Energi twin flames, soulmate ya. Orang ini memang membutuhkan kamu. Kerana ada lagi kesatuan hati. Hati yang bersatu. Dia sebenarnya ya teman-temannya di bawah voyage ini menunjukkan sangat ingin bertemu dengan kamu. Nah, untuk kamu yang mungkin ya tidak pernah bertemu dengan orang ini ya, ada keinginan yang begitu kuat untuk bertemu dengan kamu, ingin datang mencari kamu, ingin memperlihatkan dengan jelas selama ini berdiri dengan siapa, dia berkomunikasi dengan siapa. Nah, ini untuk kamu yang tidak pernah bertemu. Untuk kamu yang mungkin pernah bertemu ya, dia tidak puas hati. Dia ingin bertemu dengan kamu lagi. Kerana dia merasakan tidak ada orang pun yang dapat memahami dia seperti kamu. Ada sesuatu yang ingin dia curhat di sini teman-teman ya. Orang ini seperti semakin hari, semakin berjalannya waktu ya, setiap hari falling in love with you. Saya menangkap energi yang semakin hari semakin mencintai kamu. Maka dia sangat berharap dengan kamu di sini ya. Nine of Summer. Nah, kamu lihat bersebelahan dengan Nine of Cups. Oh, seseorang yang sangat mengamati kamu. Sangat mengamati kamu, berpuas hati dengan kamu, merindukan kamu.
mengharapkan kamu, mengandalkan kamu, cukup membutuhkan kamu. Tetapi masalahnya apa, teman-teman? Mungkin ada halangan seperti jarak, ada halangan-halangan lain, ya. Keberadaan yang jauh, sukar untuk menggapai kamu. Entah mengapa, ya, saya juga menangkap energi seseorang yang sedang merindukan kamu detik ini. Kamu tahu, teman-teman, dia merasakan kamu ini adalah seperti sebuah permintaan yang menjadi kenyataan. A dream come true. Wish granted. Memiliki kamu ini adalah segala-galanya. Hati yang masih lagi bersatu. Dia sering memikirkan kamu di waktu malam, ya. Orang ini sebenarnya walaupun pasif dan diam, ya, dia tidak boleh tanpa kamu. Queen of Summer. Nah, kamu lihat galau. Mengapakah dia begitu membutuhkan kamu? Kerana kamu ini orangnya perhatian. Kamu sering cari tahu. Kamu sangat perhatian, ya, akan perkara-perkara yang kecil mengenai isi dia makan minumnya, apakah dia baik-baik sahaja. Ketika dia berbual dengan kamu, ya, kamu benar-benar mendengarkan dia menggunakan hati kamu. Kamu ini pendengar yang sangat baik. Pendengar yang benar-benar mendengarkan dia dari hati kamu. Kamu tahu, teman-teman, beberapa di antara kamu ini sangat lemah lembut. Semakin hari dia semakin jatuh cinta dengan kelembutan kamu. Kamu benar-benar dapat menangkap, ya. Kamu dapat seperti ada titik kelemahan di hatinya, ya, yang dapat kamu penuhi. Dia merasakan kamu ini orang yang manja, orang yang lembut, orang yang benar-benar memberikan perhatian, ya. Jikalau dia tanpa kamu, ya, dia juga turut galau memikirkan kamu. Ada seperti koneksi emosional di antara kamu dengan orang ini. Kamu ini seorang yang sangat nyaman. Kamu memberikan dia kenyamanan. Begini, teman-teman, kamu ini pandai memujuk. Ketika dia merajuk atau dia marah ataupun kondisi sedang bad mood, ketika mendengarkan suara kamu, kamu pandai memujuk. Kamu lebih mendengarkan si dia. Kamu seseorang yang berjiwa lembut, ya, a nurturer, seperti seorang sosok ibu kepadanya. Tanpa perlu banyak dibincangkan, kamu seperti sangat faham apa mahunya dia. Nah, ketika kamu memenuhi kriteria ini, dia tidak mahukan orang lain lagi. Dia hanya mahukan kamu. Tidak perlu banyak bertutur, ya. Tidak perlu banyak demand. Kamu seperti memahami apa mahunya dia. Dia merasakan kamu ini seorang yang cukup loving, seorang yang cukup penyayang. Five of Spring. Di sini, teman-temannya, terlihat dengan jelas, ya, halangan yang berada di cinta kalian detik ini, ya, sehingga membuatkan kamu kurang percaya atau tidak percaya yang dia sangat membutuhkan kamu kerana ada penglibatan orang lain. Di sini saya tak pasti. Apakah ada kawan-kawan si dia yang mempengaruhi, ya, membisikkan kata-kata yang kurang indah, sehingga dia mungkin terpengaruh dengan kata-kata kawan baiknya, keluarganya, orang-orang sekelilingnya, yang batu api, teman-teman. Nah, batu api itu apa? Di Malaysia kita katakan batu api memberikan pengaruh-pengaruh dan bisikan-bisikan the devil yang tidak baik, agar kamu dengan dia dipisahkan. Kamu tahu kenapa? Ada yang cemburu kerana dia jatuh cinta dengan kamu dan kerana kamu jatuh cinta dengan dia. Nah, ketika kamu ada ruang kurang percaya bahawa dia membutuhkan kamu, ketika ada ruang yang seperti ini, kamu memberi ruang kepada kelemahan di hubungan kalian. Ketika adanya kurang percaya, tidak percaya dari pihak kamu, penuh dengan kecurigaan, ini memberikan ruang kepada energi yang tidak baik untuk masuk. Nah, maka kesatuan hati itu penting. Kesetiaan itu penting. Saling mempercayai itu penting. Ketika tidak ada union, saling bercanggah pendapat, persefahaman, kalian memberikan ruang kepada energi yang tidak baik, pengaruh orang luar untuk masuk, membisikkan kata-kata yang tidak indah, mempengaruhi si dia untuk melepaskan kamu. Nah, kondisi seperti ini, ketika terjadinya kondisi seperti ini, maka dia terpengaruh dengan kata-kata kawannya, keluarganya untuk pergi meninggalkan kamu. Nah, ini yang membuatkan kamu dan dia curiga. Ada kain merah di hubungan kalian. The Lovers mengindikasikan a yes and no card. Yes and no answer at the same time. This is the only card on the deck, teman-temannya. Daripada 78 kartu tarot, teman-temannya,
Ini the only card yang mengindikasikan a yes and no at the same time. Energy the lovers. Saya merasakan teman-temannya, ada beberapa di antara dia mungkin ada masalah ini dengan kamu. Mungkin dia cuba please kamu, menghiburkan hati kamu. Tetapi ada sedikit energi yang mengindikasikan walau apa pun yang dia lakukan, beberapa di antara kamu kurang puas hati. Merasakan dia tidak melakukan secukupnya. Nah, saya tidak tahu teman-temannya energi siapa yang ketarik di sini. Tetapi dia merasakan ada kalanya dia mungkin mendapat kurang pujian, kurang dukungan. Seperti apa pun yang dia lakukan untuk kamu, kamu tidak berpuas hati. Nah, ini mungkin energi yang vice versa. Maka ketika berada di kondisi seperti ini, ada konflik di hatinya. Ada merasakan seperti kurang dihargai oleh kamu. Nah, mungkin energi ini tidak akan resonate dengan semua orang, tetapi tertarik energi yang seperti ini ya. Sebahagian daripada dia merasakan dia kurang dihargai oleh kamu. Seperti segala usaha yang dia berikan, mungkin ada beberapa di antara kamu yang masih kurang puas hati. Maka dia merasakan seperti apa pun yang diberikan tidak mencukupi. Nah, ini membuatkan dia menjadi malas, berkonflik batin. Maka apa yang diberikan teman-teman, sesuatu yang kurang meyakinkan kepada kamu. Jangan lupa di sini ada bisikan-bisikan ya, daripada pengaruh yang tidak baik di luar, yang membuatkan dia terpengaruh ya, mendengarkan omongan orang, sehingga mungkin ya kawan baiknya, lingkungan pertemanannya, sehingga terpengaruh di hubungan kalian. Sanggup melepaskan kamu, begitu mempercayai kawan-kawannya, keluarganya. King of Wands. Tetapi dia mempunyai daya ya untuk memperbaiki semua ini. Walaupun berkonflik detik ini teman-temannya, kerana perasaan yang begitu dalam untuk kamu. Walaupun ada kondisi luaran yang mengganggu, dia seperti berusaha mengupayakan sesuatu untuk menyelaraskan hubungan kalian. Nah, ini dilakukan secara berperingkat. Dia cuba menghasilkan sesuatu yang baik ke depannya nanti. Mungkin untuk meyakinkan kamu yang tidak percaya bahawa dia sangat membutuhkan kamu. Nah, seiring terbukanya kad ini di belakang, ini memperlihatkan konflik kalian detik ini. Semakin hari kamu kurang percaya dengan orang ini. Tetapi dia tetap berusaha ya. Kerana kamu tahu kenapa teman-teman? Orang ini bukan saja membutuhkan kamu, tetapi sehinggalah detik ini, walaupun dia didampingi ya oleh cewek-cewek yang lain, cowok-cowok yang lain, kerana dia mempunyai orang penarik untuk menarik mereka, tetapi matanya tetap menata ke kamu. Dia sangat tertarik kepada kamu. Maka walaupun ada konflik, dia masih memikirkan kamu. Dia lebih berpuas hati kepada kamu ketimbang yang lainnya. Nah, dia mungkin banyak admirer, menyukai cewek-cewek, cowok-cowok yang lain. Tetapi di hatinya yang menarik si dia adalah kamu. Walaupun kamu meragukan cintanya. Kamu sebenarnya tidak percaya ya yang orang ini membutuhkan kamu. Kenapa? Ini the King of Wands. King of Wands ini teman-teman, a very flirty person. Maka dia tidak dapat meyakinkan kamu yang dia benar-benar membutuhkan kamu. Dia begitu jaim, begitu ego, begitu think highly of oneself ya. Dia sangat prideful. Maka dia tidak dapat meyakinkan kamu yang dia membutuhkan kamu. Nah, kita akan buka satu kad lagi ya untuk memperlihatkan mengapakah dia begitu mengharapkan kamu. Di sini saya lihat teman-teman ya, walaupun ada yang berkonflik, dia sangat jatuh cinta dengan kamu. Ketertarikan dia kepada kamu ini ya, ketimbang kepada cewek-cewek dan cowok yang lain, kamu pemenangnya. Itu saya boleh pastikan. Seven of Autumn. Kamu lihat gambar di sini ya. Orang ini masih memikirkan kamu pagi, siang dan malam. Ada sebuah energi yang memperlihatkan ya, dia menanti momen yang tepat untuk meyakinkan kamu. Kerana dia juga tahu ya, mungkin tindak tanduk si dia ini tidak meyakinkan kamu, maka membuatkan kamu tidak percaya yang dia sangat membutuhkan kamu. Bottom of the deck ada Seven of Winter. Nah, kamu lihat teman-teman, banyak yang ditutupi oleh si dia. Orang ini mungkin ya, walaupun dia bersikap terbuka, melihatkan kepada pilihan lain, mungkin kerana dia merasakan hubungan kalian ini berisiko, maka dia terpaksa menyangkal perasaannya. Ada beberapa di antara dia yang sangat takut ya akan perasaan yang dia miliki untuk kamu sehingga dia menghindar. Ketika dia cenderung menghindar dari kamu, mengurangkan komunikasi, ini yang membuatkan kamu tidak percaya bahawa dia sangat membutuhkan kamu.
Tetapi tidak kiralah sejauh mana ya dia maju ke depan, dia tetap memandang ke belakang. Dia tetap memandang semula ke arah kamu. Dia tetap mengingati kamu. Nah, kamu lihat, orang ini masih terikat dari segi fikiran, Eight of Winter, dengan kamu. Dipenjarakan oleh perasaan cinta kepada kamu. Dia tidak ke mana-mana. Dia masih mengikat hatinya untuk kamu, walaupun dia mungkin ya menutupi perasaannya, menghindar daripada bertemu dengan kamu, tidak mahu lagi ya, kerana dia takut dengan apa yang dia rasakan. Maka saya merasakan ada penutupan diri, seseorang yang menyangkal perasaannya untuk kamu, dan dia juga turut ya membohongi kamu. Jikalau dipersoalkan mengenai perasaannya, dia mungkin akan menyangkal apa yang dirasakan untuk kamu. Nah, di sini berpasrah, release. Dia sanggup memasrahkan hubungan ini kepada keadaan. Kerana dia tidak tahu ya, mungkin saya merasakan hubungan kalian ini cukup berisiko, ada perbezaan dan sebagainya. Tetapi dia begitu mencintai kamu, maka dia lebih cenderung ya memenjarakan perasaan ini dan menutup dirinya. Teman-teman, zodiak yang terkuat terbaca di sini merupakan Scorpio, lebih ke arah Scorpio, Gemini, Cancer, Pisces, Leo, Aries. Kita juga ada sedikit energi Capricorn, Taurus, Virgo. Cancer paling kuat, Gemini yang paling kuat. Kedua-duanya major arcana, if you can see teman-teman ya. Masing-masing menginginkan sebuah hubungan jangka panjang. Cancer, Gemini, Scorpio itu yang paling kuat dalam bacaan hari ini, dan juga kehadiran zodiak yang lainnya, Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, terkuat Aries, Pisces, Cancer, Scorpio. Teman-teman, ini zodiak yang hadir dalam pembacaan hari ini ya. Saya merasakan orang ini banyak membohongi kamu ya, khususnya daripada perasaannya. Dia tidak mahu memberikan kamu harapan. Kita cuba lihatkan sedikit teman-teman ya, ke tema readingan hari ini. Apakah keinginan atau hasrat terpendam, keinginan atau hasrat terdalamnya dia ke kamu detik ini? Nah, walaupun kamu tidak percaya ya, yang dia membutuhkan kamu, dalam diamnya dia, dalam kondisi pasifnya dia, dalam kondisi menghindarnya dia, apakah hasrat terdalam si dia buat kamu detik ini? Sesuatu yang kamu tidak pernah akan tahu, kerana dia tidak pernah akan ungkapkan. Okey, di sini ada stork. Wow, ada seekor anjing teman-teman ya. Saya menangkap pergerakan, energi pergerakan ya, energi pergerakan, energi kerinduan, kesetiaan daripada seseorang. Kamu boleh melihat anjing ini juga memandang ke arah pergerakan ini. Seseorang yang sebenarnya sangat berhasrat ya untuk menuju ke arah kamu dengan penuh kesetiaan. Kerana dia tahu dengan cara ini, kedatangan si dia akan lebih meyakinkan kamu. Bukan sebatas omongan, perbualan, cakap kosong teman-teman ya. Dia ingin mendatangi kamu kerana dia ingin memberikan pergerakan, mencari kamu. Kerana detik ini dia merasakan bersendirian, kesepian, dan dia sangat merindukan kamu ya. Stork juga menunjukkan seseorang yang kesepian, sudah lama bersendirian dan merindukan kamu. Dia ingin terbang mencari kamu teman-teman ya, bergerak traveling mencari kamu. Ada kesetiaan di hatinya. Nah, kamu lihat rider, energi pergerakan teman-teman. Ini merupakan hasrat yang terpendam si dia. Beberapa di antara kamu saya menarik energi ya, yang cuba memberi bantuan, mungkin memberikan wang tambahan ya untuk dia traveling, bagi menampung. Mungkin ya, mungkin ada beberapa sebahagian kecil yang mungkin tidak berkecukupan, ingin wang traveling untuk mencari kamu. Kamu pernah menawarkan untuk memberikan dia duit pocket teman-teman ya, wang pocket, agar dia dapat travel ke kamu, sebahagian kecil. Kerana sebahagian besar saya merasakan orang ini cukup mapan. Kamu pernah menawarkan uang bagi dia datang mencari kamu. Tetapi saya menangkap energi orang ini tidak mahu membebankan kamu. Dia merasakan tidak cukup gentleman. Dia tidak mahu menggunakan uang kamu. Dia ingin seperti mengandalkan dirinya sendiri, menggunakan uang dia sendiri untuk datang mencari kamu. Bottom of the deck. Nah, teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang ya, mungkin sama ada sosok badan dia ini sederhana atau orang ini cukup tegap, berdada bidang. Orang ini mempunyai ketinggian yang menarik,
berdada bidang, mungkin juga sedikit hairy teman-temannya, banyak bulu badan. Dan dia seorang yang cukup dominasi, a very dominant person. Tegas dengan kamu, tetapi walaupun ada ketegasan dari suaranya, orang ini cukup penyayang. Cukup seperti seorang sosok pelindung, ya. Orang ini boleh menjadi seperti father figure, mother figure kepada kamu. Nah, orang ini cukup cemburuan teman-teman, cukup posesif dan ingin melindungi kamu. Nah, ego si orang ini cukup luar biasa. Ketika dia cemburu teman-teman, ya, dia akan marah-marah kamu walaupun di telefon. Nah, saya merasakan dia cukup tertarik dengan kamu dan ingin mendatangi kamu. Dia seperti berusaha segala mungkin, ya, untuk datang menggapai kamu. Kerana dengan cara pergerakan ini dapat meyakinkan kamu bahawa dia sangat membutuhkan kamu dan dia ingin membuktikan dia akan datang ke depan menampilkan dirinya untuk melindungi kamu. Menjadi hero kamu, menjadi heroin kamu. Orang yang ingin melindungi kamu. Jauh di dalam hatinya teman-teman, ya. Dia merupakan seseorang yang ingin memproteksi kamu. Dia ingin memberikan kamu keyakinan kepada kamu yang tidak percaya bahawa dia sangat membutuhkan kamu. Saya merasakan dia seorang yang sangat berjaya, yang mungkin mempunyai perniagaan perusahaannya sendiri. Jikalau dia bekerja dengan seseorang, dia mempunyai jabatannya, kedudukan yang cukup mapan, kedudukan yang sangat baik. Kamu tahu teman-teman, orang ini kadang-kalanya sangat garang, ya, sangat galak. Ketika dia merasakan kamu mungkin menyinggung keegoan si dia, kerana hasratnya hanyalah untuk memproteksi kamu. Baiklah teman-teman, dengan kondisi si dia yang kurang meyakinkan kamu, apakah pesan dia yang ingin, how to say this, ya, apakah pesan dia ke kamu, how to say this, ya, dengan lebih tepat lagi. Nah, begini teman-teman, tanpa komunikasi contohnya, ya, apakah yang dia ingin kamu ketahui? Mungkin ada komunikasi yang berkurangan, ada yang membatasi komunikasi atau memblokir. Melalui pembacaan hari ini, dengan harapan mungkin, ya, komunikasi yang ingin dia berikan kepada kamu dapat dibuka melalui pembacaan hari ini. Nah, begitu. Kita cuba lihatkan, ya, kata-kata dia kepada kamu melalui pembacaan hari ini. Sesuatu yang dia ingin kamu dengarkan. You mean the world to me. Teman-teman, ke tema readingan hari ini, kamu tidak percaya, tetapi dia sangat membutuhkan kamu. Di sini tertulis, kamu adalah dunianya si dia. You mean the world to me. Kamu adalah segala-galanya untuk dia. Bukan saja membutuhkan kamu, tetapi kamu merupakan dunianya si dia. Kita lihat lagi, ya. You feel like a warm home to me. Kamu ini adalah seperti sebuah rumah yang begitu nyaman bagi si dia. Nah, ini sudah memperlihatkan dengan jelas untuk kamu yang tidak percaya, ya, bahawa dia sangat membutuhkan kamu, sangat mengharapkan kamu. My whole being, body, mind and soul is attracted to you. Pemikiran si dia, hati si dia, jiwa dan raga si dia begitu tertarik kepada kamu. Segala-galanya seperti terbakar, ya, ketika memikirkan kamu. Kita akan lihat lagi. I care so much for you. Nah, ini energi the bear tadi. Seseorang yang akan melindungi kamu. Orang ini sangat ambil berat, teman-teman. Jikalau kamu tidak berkomunikasi, mungkin hari itu kamu tidak texting, ya, kamu tidak telefon, dia sangat ambil peduli, ambil berat. Dia risaukan kamu, apakah kamu sihat, kamu tidak sakit, kamu baik-baik sahaja. Sangat kepedulian, ya, terhadap diri kamu. You will forever be mine always. Nah, seseorang yang membutuhkan kamu, sangat mengharapkan kamu, sudah menganggap kamu ini seperti forever be mine always. Nah, ini jangka panjang, teman-teman. The Chariot and the Lovers. Hubungan jangka panjang. Di dalam hatinya, dia sudah declare bahawa kamu adalah miliknya untuk selama-lamanya. Wow, kad-kad ini seperti begitu sinkron sekali, ya. How can I ever pay you back? Selama dia susah dan senang, kamu merupakan seseorang yang membantunya. Dia tidak tahu bagaimana untuk membalas budi kamu. Orang ini tahu diri, dia mengenang kebaikan kamu. Maka dia sentiasa akan ada kamu di dalam hatinya. Seseorang yang sangat mengharapkan kamu, seseorang yang sangat membutuhkan kamu. Bottom of the deck, ya. I don't know how to react. Orang ini sebenarnya speechless. Sudah tidak tahu lagi, ya, bagaimana untuk bereaksi
untuk meyakinkan kamu. Maka kedepannya nanti akan ada pergerakan daripada si dia. Berlandaskan kerinduan ini, dia akan datang mencari kamu. Baik, teman-teman, kita lihatkan kepada beberapa initial yang akan terbuka di sini ya. Mungkin ada initial kamu, initial si dia. Jikalau tidak ada initial teman-teman, it's okay ya, tidak perlu bikin pusing. Yang penting teman-teman, adakah pembacaan ini ya, ketika saya membuat pembacaan ini, ada kata-kata ataupun mungkin ada kartu ya, yang energinya sangat sesuai, yang bergema di hati kamu, itu yang penting. Maka itu artinya, energi kamu ketarik di sini. Sama ada initial itu hadir ataupun tidak. Ini hanya merupakan pembukaan bonus ataupun pembukaan sampingan sahaja. Initial kamu, initial dia, mungkin juga nombor plat kenderaan dan sebagainya teman-teman ya. Baiklah teman-teman, di sini ada huruf G Golf, Q Quebec, A Alpha, N Norway, K Kilo, B Bravo, L 5, R Romeo, J Juliet, Y Yankee dan terakhir sekali C Charlie. Saya harap kelihatan teman-teman ya. Okey, saya akan tinggikan kamera agar kamu dapat melihat ini dengan jauh lebih baik ya. Kelihatan teman-teman ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Always keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.